Let's go to the saglit. Dito na kami sa lampas na ng Malawag Church. Alright, punta kami ng Sangkintin, Pangasinan. Oh, dito na kami sa Lawak, Pangasinan. Philip in the house. Douglas eh. Gatasan lang mo yan, gatasan. Farm. Takala pinapaitan eh. Ano lang eh. Mani-enjoy na, sunbathing. Swimming. Swimming. Dakla ba, dog. Ito yung soup number 5. Soup number 5. Ang boss. Pinapaitan po. Dinuguan. Dinuguan. Natag nyo nga isang naman mo. 50 sir. Binataang pakakya. Oh. Masami. Tay lamo Jonathan. Kalantis. Pag-ison. Saan? Mo tayo ni marakot mo yan eh. Quality mo yan eh. Talaga siya. Mas quality. Nakamansapaw na akin. Soup number 5. This sold. Sika Pilipay. Mani, nakita. San soup number 5. Go. Livestone. Santa Maria. Alright. Malapit na kami sa katotohanan. May isang oras pa. Alright guys. Punta kami ng Sangkintin. Ano yung pupuntahan natin? Palo. Ha? Palo. Dipalo. Palo-paloin kita dyan eh. Dipalo. Puro bukit na guys. Alright. Dito na kami sa Alog. Kumusta? Okay na, malapit na tayo. Isang oras pa. Oh. Detour guys. Going to Sangkintin. Na-traffic kami. Traffic tayo, traffic. Pwede ang bike. Diretso lang daw. Diretso lang Palo. Palo-paloin kita. Kakaliwa daw tayo. Kanto. Kakanto daw tayo. Dipalo yan. Dipalo. Dito lang tayo. Miss, Dipalo na to. Thank you. Dipalo Falls. Dipalo Falls, Sangkintin. Woo! Malapit na kami. Alright, dito na kami sa Dipalo River Park, Sangkintin, Pangasinan. Woo! Sa wakas, magbabayad muna kami. Dito na kami, Dipalo Park. Alright. Dito na kami. Dipalo Park, Sangkintin, Pangasinan.
kami sa San Quintin. River Park. Nag-live ako kanina. Kala ko may signal, wala pala. Sayang, hindi nyo nakita yung ano dan. Ang linaw ng tubig. Woohoo! Linaw ng tubig, tapos puro bundok to. Oh. Ganda. Maliligo ako guys. Maliligo ako. Ruka Jaya! Kung ano to, gardo? Okay, bye-bye. Yo, listen up, here's the deal. Why I hang Marquee World, feel that real feel. From Manila to the world, we taking flight. Reggae vibes, man, we rocking all night. Pagbayo sa beat, lahat ay sumasabay. Mga bayay sa likod, yo, they be hella fly. Thug life, ballin', making moves on the low. Flexing hard, motherfucker, let the whole world know. Chilling in the sun, bitches sipping on rum. Woo! Ano yan? Oh, bike! Ayan, italaluganan. Ita. Ayos. One last ride. Di, kibo, diba? Inculti. Ay, American. Matapa ako. Wala lang. Yung pinapahitan ah. Yung pinapahitan doon eh, quality. Quality. Dukoy. Palaspasan lang yan. Sino kayo? Papunta kayo sa may Poigay. Bali. Tapos kayo. Oi,